Dyn camera. Dwi fan hyn. Na fan hyn. Dwi fan hyn. Dych chi wedi bod yn rhy hir. Lle dych chi wedi bod? Dwi wedi bod fyny ar y ffordd lawr nôl dwi. A golygfa bendigedig o'r top. Ni'n gallu gweld y môr a bob beth. Para symud cam gethyn dwi ar y ffordd. Anoddach dod lawr. Gethyn ti draw. Chi'n o lew heddiw? Dwi'n champion, diolch chdi. Ni'n bendigedig ar y top na. Olygfa reit da. Nes ti'n uchel chwarae teg ti do? Do, mor uchel ac o'n eisiau mynd. O, reit, deud i mwy, ie. Ie. Beth bynnag, sut os di fod yn glwm ar pethau yma te? Cwyno o'n i, y ffaith oedd y polion di mynd o yma, a do'n am polion yma. A di gysi cornelu, a oedd yr ofyn thai, wel, gna bath amdano fo lle. Dim yna griw ohono ni. Di gweithio fo'n gilydd, mae yna lot o waith i bod yn mynd ymlaen, cyn yr wrsos yma, wrth gwrs, i gael y polion yn ôl yma. A di fel weli di bod yn polion newydd ar lle newydd o fewn y sioe. Yn polion a hanner o'n y waith oedd o hain yma, siŵr yn doi? Oedd, mae yna 82 troedfedd uwch ben y ddear yma. O, safyd, yr ein sydd yn y ddear. Digon. Oes, mae yna igon. Oedd nhw'n dal fi, dwi'n yn drwm iawn yn de. A, mae'n igon yma. Tyllu fo'r haw nes ti? Ia, ddau yn ei wrthi efo'r haw a caib. O, da di fi ac yn hir. Raw, 7 tynner, ie. Ie. Ond mae'n neis gweld yn ôl beth yna, oedd yna fwlch mawr ar faes y sioe heb hain, mae'r polion yn economic yn dyn nhw. Yn hollol, a mae yna lot di bod yn sôn wrtha i nhw'n falch o gweld nhw'n ôl i fyny yna. Ie, ynddi. Dyna mae dda. A wedyn mae yna wythnos llawn o gystadlu a dringo mynd i fod, oes? Oes, a fel mae wsos yn mynd i flaen, mae yna fwy o bobl mynd i gystadlu. Mae yna docyn o bobl di gweld nhw heddiw a ddim di sylweddoli oedden nhw'n ôl. Wedyn, mi oedden nhw'n ôl efo'i ger dringo i tocynna a bod dim, a oedden nhw'n ôl i dringo fory ac ymlaen. Achos o'na rai cyn i'r hen bolion fynd yn broffesiynol bron yn doedd wahanol categorïau, mae'n siŵr oes? A chi, oes. Wedyn, os rhywun eisiau dringo wan yn gwylio adre, dod i'r sioe, dod i weld ti, a mae yna gyfle unrhyw un dringo. Dewch i'r sioe a gwn i chat am y peth. Swn wrth fy modd cael gymaint o bobl a phosib i cael cyfle i ddringo'r polion yma. Diolch cweit mor simple hynna, ond dyna di'r bwriad. Edrych yn syml, achos bod fi'n neud edrych yn syml oedd. Ti'n rhy dda, ni. Eblaw hwn wan te, beth ydy waith bob dydd di? Dwi o fewn coedigaeth, wedyn mae waith arberus, gwaith o fewn coedigaeth, o forestry, fyddai'n hyfforddi pobl. Mae yna lwyth, da chi'n meddwl am goedwigaeth, jyst torri coeden lawr, a mae yna gymaint o gyfleoedd i ddynion na merched yn does bob meth o bethau. Oes, beth bynnag mae'r gwaith. Di'r gwaith rwan ddim mor drom ag oedd o stalwm. Wedyn mae rhywun yn gallu gwneud pwy bynnag rhan o'r job o fewn coedigaeth. Ac oes yna gyfleoedd ar draws, wel, angen coedwig yn amlwg yn does, ond ydych chi'n gweld bobl ifanc yn dod i'r diwydiant? Mae o'n dechrau newid i fod yn onas. Mae yna fwy o sylw o fewn coedigaeth efo sgyrsiau sy'n mynd ymlaen ar funud. Heb fynd i fewn i politics, wrth gwrs. Ie. Ond na, mae yna fwy o ymwybodaeth ynglyn â coedigaeth. Na ti, wel, sgen ti'n chainsaw, so hyn yn bolion ffensio iawn. So ti'n cael ambell i bostyn strin ar y fama, byset? Tynnu sawl bwndel ar un glo o hwn. Byset. Gethu, mae yna bobl yn hela yma, wedi gweld fi wrthi ac eisiau tro, felly ni adael lonydd i ti fi ymlaen o dy waith. Briliant. Diolch yn fawr iawn ti. Diolch yn fawr iawn i ti. Neis gweld y polion nôl. Briliant. Diolch yn fawr ti.